Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indawag khusus salam kun dulun-dulunan tanu amaliwanag asenang akormat ko pengampung. Na umaga iranon kasama-sama niyo mababay ang mangilay sa katero amranaw. Ibutad sumantre ko patarugo papanan na sumata di sumata na magirunong tatalan sa ulayan sarang bayong. Tanudin ka maragan ka miatero kumambu au suba ka saraya na sumagan sa ngapuron na uladas ka sa lilod na penduros sa kumambu na ukadeng ka sa titib na mampir ako sa kilid na upagalang-alang ka na maginantara ako na upanik ka sa lamin na sumunga ko sa gibon na sudin suranon akan ipagkangadapakan sa rumbalan na ka isin din sumiurod api agudara agadung nakembuk ko pagimani na dakuron sa lagi araramaga kang garing ay abus sumialag kapenung ko pa akan sarampan sa darakan nabapan minikul aliwanag ka anunan nalangas ka panganunan kainukon sa imbuko ridata sa pikirian bukon sa karandaman lilipatan tanian. Ino ka mararanon kumalamba ka na tao. Ari ni wada kanian. Nagu ka mararang kuno upin di matag kanian. Ino maulad sugi ka ugarinan na amanda. Ino landap sutilad ka tapasan ang mapaw. Kamada kalaman sugadung at tubunan tas saranon. Na madiyang surang bayong aulayan ta sa gagaw. Kuya kas kadenranon na miyatay ko ginanas kaapay mambu uranon. Ada perwan taon kamirair sa matungkop na dito maroy sa daram. Kaya tanggap yanon na ad naguganasan aya bulawan sa dar. Na anak kakarandan inuray kiginawa nabutawang ganin gagaw baka mambu pirawa sa kamadirisan adi pagkasong giringan masa belawaran nun na inokarakan na sigad ada karakan buwangan nagukarakan na sirigid ada karakan butatap. Iko banta ka sire ula-ula kang garing ka mataga kang kalina so kakun daliya sa tig kakuninta sa lalag kaipli lang kilalan sa diyo nakapambulong masablawaran nun na ino ka matag simba ada ka nakambuangan na masan dagarang kuno aguso pelembus sadar ada karakang butaroy kumliin aranon inaw ginawa ko na di ka din penggurahong sa kaya ribu na dadan ate anda manayana pindi dirundan ang ko na damako arundan kapindi matag kanian na di tamang mudawain so tawa malamba taon na di pa naman di sapa kadi kapto parumanan ayaw manakang garing sa tangkadalulot ka na pelanganan sa limo at tuba diyan surano na sarapim bitakan lumalan sa marasay na daw ba sa ginawa kapiakat teman ka suranon sa kaplulot agagaw sa katunganay. Sumbalik ko ilmo, subiray ko mga raga, na alang ko kapaganad, so pikir ko mga dato, nasasat ko pakaswa, suranon ibituanan, narangging ko pakaswa,
sugagaw ko mga balo. Surano nasisandun apakapupurungin ka. Idakatsan ko pikir at tanang kano din uray na tanang kano bulawan. Wassalam.